Chicos, ahorita, bueno, como ya vieron en la descripción del video, vamos a hacer 24 horas en una casita de cartón. Sí. Esta idea se le ocurrió a Jessie. Sí. Vamos ahorita a comprar algunas cosas que nos hacen falta para poder tener la casita, bueno, un poquito bonita. Pero vamos a ver cómo queda todo. Ahorita regresamos, vamos de compra. Bueno, ya llegamos al supermercado, a Soriana. Yo creo que esto no va a ser solo comprar las cosas para la casita de cartón. También vamos a comprar los pañales y a comprar algunas cosas que nos hacen falta en la casa. En la casa de verdad, no en la casa de cartón. Dylan, dile hola, novatos. Lanza un beso. Bye, Dylan, te cuida. Bye. Entera, pense. Dylan, ¿tú me amas? Sí. Mucho. Sí. ¿Y a papá? ¿Tú amas a papá? Sí. Mucho. Sí. Es que tendría que... Novatos, así me está quedando la casa. Voy primero por las paredes, ya tengo la puerta, aquí está la puerta. Pasa adelante, Dylan. Pásale. Bueno, esta es la casita y esto es lo que llevamos, el poquito. Hasta baño va a tener. ¿Te gusta la casa? Mira, casa. Sí. Ya por fin está lista la casa. ¡Bravo! Bueno, vamos a cerrar según la puerta para yo poder pasar, porque ya está la familia peluche allá adentro. Vamos a abrir la puerta. Mira, tiene esta puerta, ¿ves? Tiene su puertita. Ahora vamos adentro. ¡Hola! Nuestra casa. Aquí estamos en nuestra casita, en nuestra pequeña mansión. Y Ya va, tenemos que no me voy. hambre, queremos comer. Bueno, Jessie tiene hambre y Dylan también. ¿Quieres comer? Dylan, ¿tienes hambre? Sí. Sí, ¿qué vas a comer? Todavía. Ah, Y necesita llenar la barriga. Dile, Vamos a- necesito llenar mi barriga. vamos a cenar. No hemos cenado y vamos a cenar. Ya empezamos con las 24 horas. En nuestra casita de cartón. Tito. Bueno, de niño no tuvimos una casa de cartón y creo que lo vamos a disfrutar bastante. Sí. ¿Verdad? Y yo. ¿La luz? Sí, esa es la luz. Estoy un poquito espelucada. No, ese es normal, ya es normal. Muy normal. No seas malo. ¿Qué es lo que vamos a cenar? Hamburguesa. Oh, Hamburguesa cajera. casera. Cajera porque Hamburguesa estamos en casera. caja. A ver, ¿cómo te quedaron, Pablo? Oh, Así una como de hamburguesa casera. McDonald's. De McDonald's, igualito. Nada más el pan y la carne. No, tiene tomate y tiene aguacate. Ah, ok. Y tiene papa Necesito pan. adentro. Pan. Ah, ok. Bueno, está bien. Gracias. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird. Bird's a winner. Well, a bird. Bird is a winner. Well, a bird. No, hasta ya terminamos de cenar. Las hamburguesas estuvieron buenas, igual que las papas y el juguito de naranja. Y ahora vamos con algo muy especial. Vamos a saludar a cada uno de ustedes. Cada uno de ustedes que comentaron aquí abajo. Hashtag soy novato. Ok. Ahora Dylan quiere hablar de más. No, hombre. Antes era porque no hablaba, ahora porque habla. Vamos a saludar a Brenda Godoy, A Nanis Life, a Pao Fernanda. Mayerlin Rodríguez. Hay un nuevo suscriptor que escribió hashtag soy novato, pero no sabemos cómo pronunciar el nombre de su canal, el nombre que colocó. Está escrito así, miren, vamos a aparecer aquí. Entonces nosotros lo que podemos hacer es in Fat King. No podemos ni pronunciarlo, no sabemos inglés. Qué mal inglés. También a Mimis Bonita. Mimi, saludo. Un saludo también para Gerardo Prudencio. Bueno, un saludo para cada ustedes, los queremos muchísimo, gracias por el apoyo, cada vez son más en esta familia y te pedimos por favor que compartan los videos para que podamos crecer mucho más. Nos divertimos muchísimo, ¿verdad, Dylan?
Ok. No se le entendió nada, pero él dijo que sí. Que a él le encanta salir en todos los videos. Eso fue lo que dijo. Disfrutamos mucho de hacer estas loqueras. Nosotros nos divertimos mucho, como ahorita. Yo solo me tocó como hombre solo realizar estas casitas. Mi esposa Porque estaba yo cocinando, estaba haciendo la cena. como toda mujer, y yo estaba haciendo la casa. La mascota ahorita no está porque está un poquito sucia y no la quisimos meter para que estuviera también con nosotros. Pero Sí. ya será para la otra oportunidad. No, vato, quisimos decorar la casita un poquito más, ponerle luces, pero no, el chance no nos dio el chance. No nos dio tiempo, además no conseguimos como que era lo que queríamos hacer, entonces Y como pueden ver, el techo es de tela. No pude colocar cartón porque ya se bajaba, no conseguí. Ahorita la arquitectura me falló la arquitectura. ahora vamos a jugar porque yo quiero jugar, porque tenemos que hacer algo, porque no nos vamos a quedar aquí todos tirados sin hacer nada. Entonces hay un juego que tiene mi esposo, ¿Cuál? que es de que te colocas el teléfono en la frente y te sale una palabra y el otro te tiene que decir, tú lo tienes que adivinar. Adivina la palabra. Adivina la palabra, eso. Vamos a jugar, pues. Vamos a jugar un ratito. Haciendo en el baño. Bueno, baño. Pujando. Baño, Baño. ya lo dijiste. No, bueno, está bien. Teléfono. Chatear. Ajá, estoy en... Mensaje. Enviando mensaje. ¿De qué? De texto. Sí. Ya dijiste de ¿Y qué. Bueno, ya valió. Silbando. Sí. Quemar. Te quemaste. Electrocutar. La acción. Tocar. Ajá. Pero tú. Tocando. Ajá. Toqué. Ajá. Me quemé, me dolió. No, si estás Frío. diciendo tocando. Tocando. Frío. Tocando. Calor. Caliente. Ajá, pero Hirviendo. formula bien mi oración. Tocando. Ajá. Lo caliente. No. El caliente. Es que está cerca. Cerca. Dale que te quedan perdí. 17 segundos. Tocando. Ujú. Lo caliente. Cualquier cosa. Tocando el objeto. Tocando No. cualquier cosa. Ya, quítala porque ya se te va a acabar. Comer bastante. Sopa. Algo que es plato, triangular. Plato, triangular. Que no nos agarramos. Que no lo triángulo. agarramos. Comiendo pizza. Ay, ¿Viste cómo se rió? Abrazando. Rechazo. La acción. Tú. Estoy. No. Pásala, está muy Bueno, difícil. yo- Escribiendo. Tú. No. Estoy- Tú no. Ah, eso. Ah, perdón. Helado. Ujú. Estoy. Comiendo helado. No. Comer helado. Ajá. Ojo. Vista. Ajá. Vista. Eso. Batiendo. La batidora. Es esto, La pero. lavadora. Es esto, Machacar. pero termina en mentira. No, bájalo, batimiento. Comer algo caliente. Ajá. Guara. Tomar algo muy frío. La primera palabra te falta. Beber. Estoy tomando algo No, frío. no. Estoy bebiendo algo No. Ya se te acabó. Ah, beber algo frío. frío. Ay, pero casi. Ah, dile no. Mamá. Sí, tengo mucho sueño. Salió. ¡Hola, novato! Novato, queremos contarles algo. Bueno, Jessie le va a contar. Yo. Ella que se está durmiendo. Ay, no, Dios mío, yo asusto ya.
Novatos, para este nuevo año queremos tener muchas cosas maravillosas y grandes para cada uno de ustedes. Tenemos muchas cosas pensadas para hacer. Queremos hacer cosas buenas, nuevas, divertidas y ¿qué más? Venimos con nuevos proyectos, Y tenemos ganas de hacerlo, que es lo más importante, las ganas. pero solo necesitamos el apoyo de ustedes. Sí, ya estamos empezando a crecer y queremos que esta familia crezca mucho más. Ya somos muchos más y estamos muy agradecidos con ustedes porque nos han ayudado a crecer y sabemos que vamos a seguir creciendo, por eso queremos hacer muchas cosas. Sí, ya empezamos. Empezamos con... Vamos a tener nuestro logo para el canal, para... O sea, el novato, el logo de novato. Vamos a tener nueva foto, nueva imagen aquí en el canal. Y vamos a cambiar muchas cosas. Van a ver muchas fotos en Instagram, en Facebook. Van a conocer un poco más de nosotros. Y esperamos que les guste. Eso es lo que queremos nosotros. Que a ustedes les guste cada cosa que nosotros nos inventemos. Porque nosotros la pasamos bien. Y queremos que ustedes la pasen bien. Por eso recuerden seguirnos en nuestras redes sociales, estar pendiente de cada video, suscribirse si no lo han hecho, si es primera vez que ven uno de nuestros videos. Si es primera vez que ves uno de nuestros videos, suscríbete y también te invitamos a que le des a la campanita para que te notifiquen cuando subamos un video. Sí. Dylan está medio espelucadito también. Bueno, vamos a mimir. Bueno, novatos, mira, aquí tenemos nuestros cojines. Novato, corran a ver el almohadas. video para que vean cómo hicimos estos cojines. Bueno, Jessy, ¿cómo los hizo? Están bien bonitos, quedaron bien bonitos. Está en el otro canal que se llama Novatos D. Se lo vamos a dejar aquí en la descripción para que vayan Para que a ver vean el video. cómo los hice y me digan si me quedaron bonitos. Ajá, Dilo que también digan quiere. si quedó bonito. Bueno, aquí tenemos nuestros cobertores. Mi esposo se arropa con este. No, el mío es el azul, pero No. a ella ahora le gusta el azul. No, porque el azul es más calentico. Pero ¿para qué lo vas a sacar, pues? Para arroparnos de una vez. No. Sí. A Ah, mimí. Dylan va a dormir. Ya se acostó Dylan. A mimir. Dylan va a mimí. Bueno, esto es lo que traímos para acá. Ay. Ahora vamos a comer palomitas. Ay, no, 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 te pasaste. Un besito. No, pero pues le sin pegarme. pegas a papá. Te amo. Dile, te amo. Novato, ahora estamos un poquito más. Estas palomitas nos las trajo una vecina. Una vecina nos las trajo. Que Están nos muy ven, ricas. nos ven con mucha hambre, entonces nos mandan comida. Nos damos gracias a Dios porque los vecinos son muy amables. Hacen cosas de verdad que nos impresionan. Son muy buenos vecinos, la verdad estamos muy agradecidos y nos gusta mucho. Chúgame la boca. Abre la boca. No, no, así no. Oye, pégate en la frente. Mira, Dila, mira, Dila. Dale. Ajá. Otra vez, otra vez. Dale. Dylan se la pasa así. Así para atrás. Dale, dale, amor. Una. Ay. Si es primera vez que ves uno de nuestros videos, somos una pequeña familia venezolana, como ya lo ven. Somos venezolanos, estamos aquí en México desde hace 2 años y 9 meses más o menos. Vivimos en Zacatecas, Sombrerete, pueblo mágico. Por ahí hay un video que le mostramos un poquito del pueblo. Cómete eso.
vamos a ver si hacemos otro video para que conozcan más. Es un pueblo muy bonito. Te invitamos a que te suscribas aquí al canal para que sigas viendo y disfrutando de nuestros videos. Como dijimos, este año tenemos nuevos proyectos, nuevas metas que cumplir y queremos cumplirlas con ustedes. Y que ustedes sean nuestro apoyo. Y sean parte del crecimiento de novatos. Todos somos novatos. ¡Wow! ¡Bravo! Y la vamos a cantar, pues. Había un sapo, sapo, sapo que nadaba en el río, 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 con su traje verde, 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 que temblaba de frío, frío, frío. La señora zapa, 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 le contó, tenía un amigo, amigo, amigo que se llama Jesús. ¡Jesús! Había un sapo, sapo, sapo que nadaba en el río, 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 con su traje verde, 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 que temblaba de frío, frío, frío. La señora zapa, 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 le contó, que tenía un amigo, amigo, amigo que se llama Jesús. ¡Jesús! Yo tengo un amigo que me ama, me ama, me ama. Yo tengo un amigo que me ama. Su nombre es Jesús. Ahora vamos a ver una película. Ay. Vamos a ver una película y después de la película creo que vamos a dormir. Ya es tarde, ¿verdad, Dila? ¿Tienes sueño? Vamos a ver la película. La película se llama Buen Día, Ramón. Vamos a ver qué tal es. Dile, Buen Día, Ramón. ¿Qué sonó? Parece que algo sonó en la cocina, pero no sabemos qué. Esperamos que no sea nada malo. Como saben, cuando todo está en silencio, algo tiene que sonar. Algo. Novatos. Mi esposo se durmió y mi hijo también. Ya son las 2:30. Me voy a dormir. Hasta mañana, ¿qué digo? Hasta ahora. Novatos, ya amaneció. Ya Dylan se despertó ahorita. Lo que falta que se despierte es esta que está aquí. Jessie. Mira, aquí está Jessie. Jessie no se quiere despertar, ¿verdad? Ya Jessie se paró. ¡Bravo! Jessie se paró, Dylan. Ahora estamos esperando que traigan el desayuno. ¡Bravo! El desayuno, Dylan. Ya. Ay. Vamos a desayunar yogur con ¿Qué es eso? manzana y granolas. Frutas. Dylan está tostado, ¿verdad, Dylan? Dylan, ¿tú estás tostado? Sí. Novatos, gracias por ver gracias por ver este video. Disfrutamos mucho este día, esta noche, estas 24 horas. Que Descubrí algo muy importante, que dormir aquí en la casita es más caliente que dormir en mi cama. sí, porque aquí así está que haciendo frío. Creo que me voy a quedar en esta casita para siempre. Lo disfrutamos, de verdad, nos gustó mucho. Un poquito incómodo, pero creo que mejor que en la cama. Pues en la cama a veces se nos hace dura. Pero nos alegra que hayan disfrutado del video. Nosotros lo disfrutamos, como lo dijimos ya. Y esperen el próximo video, que también está bueno. Recuerda, si es primera vez que ves uno de nuestros videos, suscribirte, comentar acá abajo si quieres que te saludemos y seguirnos en nuestras redes sociales. Gracias por ver el video. ¡Chao, novatos! ¡Chao! Había una vez un barquito chiquitico, había una vez un barquito chiquitico, había una vez un barquito chiquitico, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5 semanas y no podía navegar. Besito.